Tabi man, ibitara nindo ang pagwalat kan sa indong mga personal na gamit sa tukawan para malikayan ang pagkawara kaiyan. Isabay man niya to sa satuyang Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan ni Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family. Pasasalamat man kan Asuncion family ni Merly Merandilla Caceres. Special intention sa kahagadan ni Dadet Yanson. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag. Kalag ni Charlemagne Joseph sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family. Salvasyon sa kahagadan ni Dr. Joel Zan. Sa kalag ni Froilan Asin Higino sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara family. Kalag ni Ruben Asin Salome sa kahagadan Canonias family. Sa kalag ni Venerando sa kahagadan ni Monet Daen and family. Kalag ni Silvia Asin Antonio sa kahagadan kan Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Mercedes Asin Vicente Asin ni Joel sa kahagadan kan Diaz family. Kalag ni Ella Asin William sa kahagadan ni Grace Go. Kalag ni Melchor sa kahagadan kan Oropesa family. Kalag ni Efren sa kahagadan kan Salazar family. Kalag ni Henry sa kahagadan ni Menji Asin Isabela. For the eternal repose of the souls of Simeon Jr. and Milagros Melinda, sa kahagadan ni Merly Merendilla Caceres, sa kalag ni Ana, sa kahagadan ni Ramon Merabueno and family, sa kalag ni Lorenzo, sa kahagadan ni Elsie Inocando, kalag ni Verna, sa kahagadan kan Beliasa family, kalag ni Melvin, sa kahagadan ni Mario Lieva and Alcantara family, Wenceslao Asin Purita, sa kahagadan kan Resare family, kalag ni Rodel Asin Adela, Pidela, sa kahagadan kan Resare family, kalag ni Rodrigo, sa kahagadan ni Francia Ribotica, Asin sa Gabos na kalag, sa kahagadan ni Patsy Bejerano. Sa giraray, Diyos marhay na aldaw sa indo gabos mga tugang, ngunyan iyon ikalimang Domingo sa ordinaryong panahon. Kamo an asin kan kinaban, kamo an ilaw kan kinaban. Madadangog ta sa ebanghelyo ngunyan, an pangapoda nin kagurangnan, nakita bilang sa iyang mga parasunod, maging manlugod asin ilaw kan kinaban. Ini pangapodan iharubay sa bilog na kinaban, an pagkamuot nin Diyos, sa paagi kan sa tuyang mga marahay na gibo, sa pakisumaro sa misyon nin simbahan. Banwaan ni Diyos ang satong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father J.R. Baranda. Matindog po ang gabos asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa iyang kaligtasan sa gabos na manuwaan. O awitan taan kagurang nanin sa roong bagong awit, pagrukya mo ng Diyos na makakaman, bilog na kinabang. O sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot ni Dios Ama, an biyaya na Jesucristong kagurangnan ta, asinan balaog ni Espiritu Santo,
mapas sa indo gabos. asin sa imong espiritu. Diyos maray na agatabi sa indo gabos. Diyos marahay na agaman po, Sa Father. dakulang kaugmahan sa liwat nagkakataripon kita sa Domingong Misa, nani na mag-omaw, magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya, sa mga bendisyon na pinapadara sa tuya. Kaya tanganin, maninigo kitang magselebrar kay ning Domingong Misa, rumdumon asing pagsolsulan an sa tong mga kasalan. Gabus kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ning magpuri sa isip, sa daramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ko'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, patawaronan sa tong kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang ng maheraka, kagurang ng maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka. Gloria in excelsis Deo. Kapurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos sa makakamhan. Kagurang na nakimbugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pagkimaherap. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kahalangkaw. Hesu Kristo kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, bantayan mo an sa imong pamilya sa danay na kaimbudan. Tanganing ang nagsasarig sa paglaom sana, sa grasyang langit nun, sa imong pag-ampon, danay napakusugon.
Uli kay Jesucristong kagurang nanyamo si mong aki, na kaibang nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Isinasaysay sa to sa enot na babasahon, ang manlain-lain na gibong herak na kung ini sa tuyang magibo, ang liwanag masirang sa tahaw kan kadikluman. Hinanyugon niya to, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iniansabi nin kagurangnan, hirasan mo kan sa imong tinapay ang nagugutom. Ang daing harong, pasakaton mo sa imong harong. Kung makahiling ka nin tawong daing gubing, gubigan mo, asin daimo pagtalikdan an sa imong kadugo. Huli ka ini an sa imong ilaw maliwanag, siring sa kaagahan, asinan sa imong lugad, madaling mauumayan. An sa imong katanusan manginginotan, sa imo, asinan kamurawayan ning kagurangnan, masunod sa imo. Maapod ka, asinan kagurangnan, masimbag, makurahaw ka, asin siya masabi, uya ako, kun haleon mo an sakal, an gugum na kamot, asinan maraot na tataramon. Kun pakakanon mo an nagugutom, asin bangunon mo an inaapi. An sa imong ilaw, maliwanag sa kadikluman. An sa imong diklom, maliwanag siring sa aldaw na nasa kaudtuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tawong banal, ilaw sa kadikluman para sa matanos. Ang taong banal, ilaw sa kadikluman para sa matanos. Siya ang ilaw sa kadikluman para sa matanos. Siya maugayon, maheherakon asin banal. Ang marhay na tawo, maheherakon asin nagpapautang. Matanos ang gabos niyang mga gibo. Ang taong banal, ilaw sa kadikluman para sa matanos. Ang tawong banal dai nahahandal, magigirumduman siya sa good paman. Dai niya ikinakatakot ang maraot na bareta, bilog ang sa iyang pagsarig sa kagurangnan. Ang taong banal, ilaw sa kadikluman para sa matanos. Bilog ang sa iyang pagsarig, dai siya matatakot. Araw daw siya naglilimos sa mga dukha. Ang sa iyang pagkaherak, magdadanay sa good paman. Ang sa iyang kapangyarihan, pag-uumawon. Ang taong banal, ilaw sa kadikluman para sa matanos. Ipinapasabot sa to ni San Pablo sa ikaduwang babasahon na masasabutan ang satong kagurangnan na si Jesucristo na ipinako sa krus sa paagi kan Espiritu asin kapangyarihan ni Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ako napadigdi sa Indo, bako pagpahiling nin oratorya o filosofiya, kundi tangani sanang ikasabi ko sa Indo, kung ano ang ipinapahayag ni Diyos. Kan ako yaong pa sa Indo, daing iba akong buot na maaraman, kundi dapit kay Jesus, na ini ang Kristo na pinako sa krus. Dai ako nagsarig sa anuman na kakayahan na uya sa kuya. Napadigdi ako sa Indo sa dakulang takot asin taki, sa sakuyang mga tataramon asin mga sermon, dainin anuman na hali sa filosofiya, kundi sarong kapahayaganing kapangyarihan kan Espiritu. Ini ginibo ko, nganing ang sa indong pagtubod, dai magsarig sa tataramon nin tawo, kundi sa kapangyarihan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kaitong panahon, si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Kamo an asin nin daga, alagad kung ang asin mahalean ni namit, paano pang magiging maaskad giraray, day ng kapakanan. Kaipuhan itapok tanganing batayan nin tawo, kamo an ilaw nin kinaban, an syudad sa ibabaw kan bulod, dai matatago. An ilawan dai sinusuluan nganing taguon sa irarom kan takadan, kundi ibinibugtak sa ibabaw nganing makataw ning liwanag sa gabos na nasa harong. Ang sindong ilaw dapat na magliwanag sa atubang nin mga tao, nganing mahiling an sa indong mga marhay na gibo, asin pagumaw ninda an sa indong Ama na nasa langit." Mga tugang an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray, Diyos marhay na agatabi sa Indogabos. Good morning! Igwa ko sa indong istorya. Puraber po ako ma-assign digdi sa Legazpi. Dati po akong na-assign sa Ginobatan, duman sa inaapod nindang barangay Mauraro. Igwa po ining 20 barangay na sakop. Halos kadaklan kan mga sakop ka ini, mga highland, mga bulod. Sarong aldaw kan panahon kan pandemic, igwa akong sarong miyembro kang Barangay Pastoral Council na natagpo man na kapitan sa sarong barangay na ginadan. Ninhulita duman sa dati kong assignment, pirming nag-iiriwal ang mga tugang tang mga subversibo asin mga tagapagsurugtang mga soldados. Ining sa kuyang miyembro kang Pastoral Council, ginadan ta pinaghinalaan na miyembro kan subversibong grupo. Sabi ko, natata ginadanindo an kapitan na ini na bako man kamunya ko mga prosecutor, bako man kamo mga huwes ngani na maghusgar asin gadanon ang sarong tawo. Dahil duman, sinuratan ako duman sa sakuyang gate kan simbahan na pare, wag kang makikialam, wala kang alam. Nag-apod tulos ako sa sakuyang namumutan na obispo. Nasabi ko niya ko, "Bishop, pinagreredtag ako digde sa parokya." Sabi ka sa tuyang obispo, "Magdigdi ka ngaya, Father, sa Legazpi, ta maghururun kita." Duman, nag-iristoryahan kami, asin sinabi ko na ang simbahan, pinag-aako siring sa nasusurat sa Biblia, mga parakasala, asin mga banal. Ang simbahan din nagpipili kan mga gwapo, asin mga makanos. Ang simbahan din nagpipili kan mayaman, pobre, pilay, kimapagurang. Taan simbahan, gabos inaako. Kaya sabi ko, an sa kuyang pagtaram, bako pagsurog. An sa kuyang pagtaram, sarong pagpatutuo sa katotoohan ng mahal na Diyos sa pagpahayag kung ano ang mga diretsyos kan mga tao asin ang kahalagahan kan buhay sa kinakban. Mga tugang, nata pinag-unambitan ko ini sa Indo.
Dahil ta ngunya na Domingo, pinapagirumdum kita nin mahal na Diyos na dapat magi kitang ilaw sa tahaw kang kadikluman. Kitaan magsisirbing liwanag, maeksplikar, magiging inspirasyon, mataram, kang katotohan nin mahal na Diyos. Iniimbitaran man kita ngunya na Domingo na maging asin kan kinakban. Kitaan mataong spice. Kita ang matao nin kaugmahan, paglaom, pagkamuot sa kinakban. But why is that, mga tugang? Dawa inaapod kita na maging ilaw asin-asin kang kinakban, pero garo daita man inipigigibo, garo pigpapasipara ta sana, nagbubuta-butahan kita, napipipi kita. Why? Because of 3 reasons. Di kita nagiging ilaw asin-asin kang kinakban dahil ta ignorante kita. Di ta aram kung paano ang maging ilaw. Di ta aram kung paano ang maging asin. Taday ta aram an satuyang gigibuhon. Di ta aram an satuyang mga diretsyon. Di ta aram kung paano ang maging sarong Kristiyano. Mga tugang, dakulon ang mga tao ang nag-aaprobitsar kang kaignorantihan ta. Natatapig tutugutan kang ibang mga tawong mga sakim na ang tawo mga ignorante. Dahil tulo ang nangyayari pag ang tawo ignorante, kaya kitang manipularon, kaya kitang kontrolon, asin kaya kitang dominaron. I-dominate kita. That is why please, adalan taan sa tuyang pagtubod. Aramon taan sa tuyang mga diretsyos. Ngani na day kita maging ignorante kang sa tuyang mga gibuhon. Ngani na day pagtaraman kitang mga patal. Ngani na day pagdaug-daugon kita. Asin ngani na dai kita pag-apihon. Importante ang kaaraman. Importante ang sensya. Importante ang pag-aram kang satong pagtubod asin sa tuyang mga diretsyos. Dai maging ignorante. Tapag ignorante kita, dai kita makakatabang, dai kita magiging ilaw, dai kita magiging asin kang kinakban. Ikalawa na rason kung natatabako kitang ilaw asin-asin, dahil sa inaapod na kultura nin takot. Culture of fear. Takot kita na magtaram dahil ta baka balikan kita. Takot kitang magtaram ta baka kita man an hanapan nin luho. Takot kita na magluwas sa satuyang mga comfort zones. Ta nadadara kita kang emosyon ta. Sayang kang buhay, sabi ninda, saro man sana, alangan man isugal ko pa ini, na saro man sana. Arog kaiyan ang kaisipan ta, kaisipan nin takot, warang prinsipyo, warang paninindogan. Takot kita na magluwas kang satuyang mga sasabihon asin mga naaaraman. Dahil ta gusto ta tranquilo sana kita.
Yaon kita sa inaapod na comfort zone. Please, ang tunay na kaugmahan, ang pagluwas sa sadiri. Siring na si Kristo, ipinako sa krus, dinusay ang buhay. Iyan ang pagiging tunay na Kristiyano. Daing takot na nakikilaban sa mga diretsyon asin prinsipyo nin katotoohan manunungod sa mahal na Diyos. Third and last, why we are not light and salt of the world. Because of culture of passivity. Passive, daing pakiaram. Nata, taday kitang pakiaram, tabahala ka man sa buhay mo, bahala man ako sa buhay ko, hanggang ang sakuyang pamilya dai naaapiktaran, hanggang ang sakong sadiri dai naaapiktaran, bahala ka mo sa buhay nindo, dai akong labot sa indo. Kaya dai kita nakikiaram, dai kita nakikipagtabangan, dahil sa kultura kan passivity, dahil po ini sa pig-apod na culture of individualism. Halingan nindoan mga harong, ngunyan, nauuso ang kurudalan. Paharalangkawan kikudal, ang ibangani igwapang mga kuryente sa taas, ngani na dai ka makalaog. Day mo mahiling ang mga harong, taharalang kawon ang gate. Kultura kan individualismo. Na kaitong panahon, kung ano ang panuma, ang panira kang kataning, tigtatabuan ang kataning. Pag nag-birthday ang sarong kataning, pag dai nagduman, pigtatauanin platong may spaghetti, may puto, may linukay, pero ngunyan, wara na kaiyan. Dahil ta, kanya-kanya na kita. Dahil ta, baka akuman, ang pamilya ko, ang maraot. Kaya, passive kita sa nangyayari ngunyan. Mga tugang, giraray pagpagirumdum sa to, na ang purpose kan buhay, ang tunay na mataong kaugmahan sa tao, ang pagiging ilaw, asin kang kinapan. Natataday nagigibo, tulo. Dahil ta ignorante kita. Dahil ta takot kita. Dahil ta daikitang pakiaram. Ignorance, culture of fear, and culture of passivity. Namumutan ka mo kan sa tong kagulangan. Matinto kita. Sa tuyang ipahayag an satong pagtukod. Nagtutugod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesukristo, buktong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagananan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na babalik,
sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa akit. Siya, kaiba kan Ama asin kan akit, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, inaapod kita nin kagurangnan na magliwanag sa kinaban. Hagaluntang makaarog kita sa iya na maging liwanag ang kinaban, sa paagi kan pag-utob kan misyon kan simbahan, sa lambang pag-arang sa biyunta, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibig. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibig. Para sa satong Santo Papa, si Papa Francisco, sa satong Obispo, si Joel, sa gabos na klero, asin mga namamayo sa simbahan, nalugod magliwanag sa indaan marahay na paglingkod sa Diyos, asin sa simbahan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibig. Para sa lideres kan satong nasyon, na manginotan sa saindang paglingkod ang karahayan kan gabos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibig. Para sa gabos na may helang, nagtitios, nagmumundo, asin nabibilanggo, mamatayan manlugod nindaan pagkamuot ng Diyos, sa paagi kan sa iyang mga surugoon, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibig. Para sa satuya gabos, na dahi manlugod mawaraan asgad asin liwanag, kan pakisumaro sa misyon kan simbahan, na itinao kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. O Diyos, sinanyugaan sa mong mga pamibi, danay mo kaming antabayan sa buhay niya mo digdi sa daga. Ininahagad mi, uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ansako, asinan sa indong atang, ako on manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami hilingaan atang nadolot mi sa imong kadakulaan, tanganing an ginigibukan sa mong paglingkod sa imong kamurawayan ng God makaabot. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Dios na sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay as minsan saen. Magpasalamat kami sa imo Ama, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Asin sa sarong bugtong mong aki, asin namon dagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan tasasiring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa moan para tubos man sana.
Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo ang namumutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya binago kami para sa samong mga balaog na napatimasang. Sa pagkasala hindi pagkuyog, kaya kaiba, kan gabos sa mga santos asin angeles. Sarabay kaming minaawit, kang hino kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggad banal, burapod, ning gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami. Pabanala kang ambon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo maging hawak, asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Cristo. Siya na sa rugaring nabuo, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay asin pagpasalamat, binaang ini, itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Sinuman pagkapamanggi, pagkuhan naman in kalis asin giraray, pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, ako kang gabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabulosan para sa indo asin, para sa dako, sa pagpatawa kan mga kasalan, inipagibong nindo sa pagrundong sa
miseryo kan pagtubos. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretaanya mo. At pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa na ikaw maglato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan sing pagkabuhay luwat, nagdodolot sa imong kagurangnan kan tinapayng buhay, asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawag asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan ang simong simbahan na nakalako sa bilog na kinaban. Tangani, malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherat, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asin gabos na gadandangan, ako as nasaliwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen ina nin Diyos, San Jose, an sa iyong mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos nagkaitupa nagpagaygaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Yesu Cristo. Uli sa iya, asin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos nagagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuon, kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Asan saldaw niya mo ang katoninongan, tangani kaming natabangan, kan sa imong pagkaheran, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nagkapuri sawan, mantang kami naghahalak kan maupang paglaon, asin pagdato kan sa mong araligtas na si Yesu Cristo. Ulit sa imuman kapaneon, asin ang kapangyarihan, siringan at kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Siring sa sarong pamilya na nagkakaminurootan, magpatinotoohan kita kan tanda ni katuninongan. Peace. Uyan kordero kang Dios, uyang nagpapara kan kasalan kang kinaban, paladan nan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang haro, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumay. Pangataman lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagporan. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahehera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Mawut kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganingan sa imong dugo maglini, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, daya ko makalingaw, banal kong paraligtas, na ikay nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi. Mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Diyos Ama, namimibig kami, tawan sa mo na mga binut mong maging kaira sa sarong tinapay asin sarong kalis, na mabuhay na siring, tanganing ginibong saro ki Kristo, nag-ugma kaming magdara, kan bunga, para sa kaligtasan kang kinaban. Uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Enot, second collection. Tabang niya to sa seminaryo kan sa tong diocese. Ikadua, Lecom recruitment. Sarong pangapodan sa mga buot maging para proklamar kan tataramo ni Diyos o lectors and commentators.
Kinakaipuhan 18 sundong 60 anyos ang edad, nakaistar sa mga barangay na sakop kan sa tong parokya, tatao magbasa, magtaram asin magsurat nin Bicol, asin Ingles na lingwahe. Sa mga interesado, magkuakan aplikasyon sa opisina kan sa tong parokya. Ang deadline kaini asin pagsumiter kan forms iyo sa Pebrero 13, aldaw na Lunes. Ikatulo, PREX Seminar. Siring man iniimbitaran ang banwaan, sa gigibuhon na PREX Seminar poon sa Pebrero 17 hanggang 19 kan taon na ini. Ang si isay man na buot magsabay, tabi man, magpasyar sa opisina kan parokya para sa iba pang detalye. Ikaapat, donations. Salamat po sa mga nagdonar ka nakaaging semana. Anonymous, 100,000 pesos, 400 pesos. Joanna Brehamin, 1,500 pesos. Chega Aguirre, 1,300 pesos. Ikalima, katekesis. Ang sa tong parokya magkakaigwanin katekesis, tanganing magtalubo sa Kristiyanong pagtubod, kada Martes asin Huwebes, na mapuon sa Pebrero 7, alas 7 ang banggi sa laogan sa tong simbahan. Igwa kita nintugang na maheras kan sa iyang eksperyensya, manungod kaini. Himateon po niya to ang halipot na pataratara. Maray na aga po mga tugang. Ako po si Jere, 62 anyos. May agom, may duwang aki. Tugoti po nindo ako mga tugang na maghiras nin kadikit. Kan sa kuyang eksperyensya, kung ano po ang ginibukan mahal na Diyos sa kuya. Dati po akong iglesia ni Kristo. Sa Roman po ako na suwail, mahambog, mapabaw-abaw na tawo, kanyaon pa ako sa siktang iyan. Mahilig ako sa diskusyon, manungod sa pagtubod, lalo na kung nasa kuyang mga kadiskusyon, mga Kristiyano. Grabe ang sa kuyang pagkasumbikal. Grabe ang sa kuyang pag-ulog-ulog o pagtuya-tuya kay Kristo na nakapako sa cross na yan. Alagad, uminabot ang punto mga tugang, dinutdot. Kan Kristong yan, nabago sa bilog na pagkatao ko. Ninhulitan sa iyang hitsura, tinubos ako. Hararom nakasalan sa kuyang ginibo alagad. Kinalda ako sa kasalan na yan. Kaya mga tugang sa paagi, kan pagkalda niya sa kuyang mga kasalan na maski ngani saro akong para kasala. Nakamit ko ang sa kuyang pigmawot, nagkaigwa ko nin conversion na kung sain na-convert ako bilang Katoliko. Ngunyan mga tugang ipinapahayag asin ipinapaabot ko po sa indo mga tugang ang pangapudan kan inang simbahan asin sa tong kagurangnan. Madya mga tugang, maghinanyog kita kan adultong katekisis tangani na mas hararumpa ang sa tuyang pagsabot asin pagkamuot sa mahal na Diyos. Mga tugang, dai po kita magduwa-duwa. Ninhuli ta iyo po ini ang kapinunan ning kirigma o pagpapahayag kan tataramon kan mahal na Diyos. Nag-imbitar po ako, dito po pagsayangon ang pangapudan kan mahal na Diyos. Ang kaipuhan mo lang po digdi mga tugang, edad 13 anyos pataas, mayaman, o dukha, daraga, o soltero, anuman po ang sa tuyang kamugtakan sa buhay, handa po ang mahal na Diyos na maghimati kan sa tuyang mga problema. Kaya nagigimbitar ako mga tugang, dito po pagsayangon, simbagun ta po mga tugang, ang pangapudan kan mahal na Diyos.
Salamat sa mahal na Diyos. Matindog. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita nin Diyos na makakamhan anama, asinanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw kita sa pagkamot sa Diyos, asin sa kapwa. Salamat sa Diyos.